Aijja óilde hon hon januar loiyóre kurbani gorit fare ki no fare, e mutallek masail. Sual óilde, uggwá sóol kurbani ya akika dedde óile íbar boc 1 bosór ówa fore. Endilla goru muic óde óile íbar boc 2 bosór ówa fore. Ehón uggwá sual foredde, uggwá goru zibar boc 20 mac óiye, 20 mac óiye, 2 bosór no fura, 2 bosór furaite 4 mac asé. Kintu 20 mac óile íbare saite lagedde, gaa ta loiyóre 2 bosór furaiyé de endilla lager. Gaa endilla boro motha óiye diriya. 2 bosór ya goru loiyóre, 20 mac goru loiyóre soredde óile ót gori no fare, din ek dhoilla. Zodi zibar 2 bosór no fura, 20 mac óiye, ya 21 mac óiye, ya 22 mac óiye, endilla goru, endilla muic loiyóre kurbani gorit faribo né naki no faribo? Óde juwab óilde, 2 bosór no furaite kurbani goredde óile kurbani sóhi no óibo. Kurbani goribálla goru muic ódde óile 2 bosór ki gora foribo? Fura foribo. Endilla sóol uggwá kurbani goribálla 1 bosór ówa fore, 1 bosór no, 10 mac óiye, 11 mac óiye, kintu saite íba 1 bosór furaiyé fán lager. Gaa endilla motha óiye goi, hóde íbare kurbani gorit faribo né? Óde íbare kurbani gorit no faribo. Masala yiánore Zailoi jild nombor 6, sófa nombor 7 or mazé leikké, Fatawa Cami jild 5, sófa nombor 204 or mazé leikké, Majmaul Anhar jild 4, sófa nombor 171 or mazé leikké, Durrul Mukhtar jild 5, sófa nombor 205 or mazé leikké, Fatawa Muhammadiya jild 26, sófa nombor 270 or mazé leikké. 2 nombor masala, uggwá januar, goru ók, muic ók ya sóol ók, ziba 2 bosór fura giyé goi, óile ki íbattú cíng no fuçe. Cíng no fuçe de. Hono wajá loiyóre íbattú ki no fuçe, cíng no fuçe. Kintu boc ho bosór óiye, 2 bosór óiye goi. Cíng bilkul nai, no fuçe de. Báñgi táñgi de no, no fuçe de. Óile kurbani gorit faribo né? Al jawabu hamidan musalliyan, juwab óilde, óde íba kurbani gorit faribo. Kurbani goron nan jaiz. Masala yiánore Fatawa Cami jild 5, sófa nombor 205 or mazé leikké, Fatawa Muhammadiya jild 26, sófa nombor 288 or mazé leikké, Tabyinul Haqaiq jild 6, sófa nombor 5 or mazé leikké. 3 nombor masala, uggwá goru ya muic ya sóol, híbar cíng eddúgottú báñgi giyói, yáto gurattú báñgi giyói ekkuare, óde kurbani gorit faribo ki no faribo? Juwab óilde, zibar cíng eddúgottú báñgi de óile kurbani goron jaiz. Zehón goru muic sóolor cíng zodi eddúgottú báñgi de óile kurbani gorit faribo. Zodi direct gurattú báñgi ói de, ze gurattú báñgile demakor mazé hólol fore, nuksan fore, endilla gurattú báñgi ói de, gurattú ora kina cíng ekkuare uçí giyói goi, dóro gole gole lara dile mara mara ekkuare gurattú ki giyói, báñgi giyói goi, óde íba loi kurbani ki no óibo, jaiz no óibo. Masala yiánore Fatawa Cami jild 5, sófa nombor 205 or mazé leikké, Fatawa Muhammadiya jild 26, sófa nombor 288 or mazé leikké. Arekkán masala óilde, uggwá januar, goru ya sóol ya muic ya uñth, íba gas háite háite, ker háite háite íbar daat ói mocórir asé de ki hoó de ínore, sonar daler falda asé de, sonar falda, endilla sonar falda endilla gura gura ói giyói goi. Saile daat ín gura gura dahá zar. Asé de hotá, zin loiyóre íbaye daat kerore tani loiyóre háiyore íba zibonore ki gorit fare, hárait fare. Íbare kurbani gorit faribo ki no faribo? Ar uggwá óilde zibar daat gurattú zori giyói goi, bere daat nai de. Bura beci ónor dara daat beggún zori giyói goi. Íbare kurbani gorit faribo ki no faribo? Juwab óilde, hóde zibattú daat asé, gura gura óiye de, ker háite háite gura gura óiye de, ekkuare zori giyói goi de no, óde íba loi kurbani goron jaiz. Ar uggwá óilde, zibattú ki nai de ekkuare, daat bilkul nai de. Daat beggún zori giyói goi, daat nai. Óde íba loi ki gorit no faribo, kurbani gorit no faribo. Masala yiánore Tabyinul Haqaiq jild 6, sófa nombor 6 or mazé leikké, Fatawa Muhammadiya jild 26, sófa nombor 291 mazé leikké. 5 lombor, uggwá januar, ze januaror hanore siri, honókiye siri diye, hanore ki gorí diye de? Siri diye de, han sira januar. Asé hotá, hanore zodi siri diye de óile, íba loiyóre januar, íba loi kurbani goron jaiz óibo ki no óibo? Hóde íba loiyóre kurbani jaiz óibo. Juwab óilde, ze januaror hanore siri diye de óile, íba loi kurbani gora ki óibo re? Jaiz óibo. Kitabor mazé asé, وتجوز إن ذهب أقل منه أي من النصف. Dui barator ek baratottún ar ekkán hom gorí han nai de óile, dui barator ek baratottún ar bec han asé, nai de hom. En óde óile íba loi ki gorit faribo? Kurbani gorit faribo. Iya siri diye de óile kurbani gorit no faitto, kurbani gorit faribo. Masala yiánore Majmaul Anhar jild 4, sófa nombor 122 or mazé leikké, Tabyinul Haqaiq jild 6, sófa nombor 5 or mazé leikké, Fatawa Muhammadiya jild 26, sófa nombor 292 mazé leikké. 6 lombor masala óilde, uggwá januar, ze januar kurbani goríballa kinno, kinonor fore íbare kurbani din kurbani goríballa ki goijjó? Félaiyo. Félaiyóre zoba gorí de ottór mazé íbattú en ekkán baire giyói goi, ze aippiyan tákile kurbani goron jaiz no. Mesalot tura ura subo han ói giyói goi. Hé ekkán báñgi giyói goi. Hulasa en ekkán baire giyói goi, ze aippiyan baire de óile kurbani gora kinore jaiz no. Hote baire de zoba goríballa félaiyo de ottór mazé. Óde íba loi kurbani gorit faribo né? Juwab óilde, óde íba loi kurbani gorit faribo, kurbani goron jaiz óibo. Kiyá? In félai de ottór zoba gorí de ottór mazé aippiyan foida óiye de, age hono aippiyan no accíl. Ei hísabe íba loi kurbani goron ki óibo? Jaiz óibo. Masala yiánore Fatawa Cami jild 5, sófa nombor 207 or mazé leikké, Fatawa Muhammadiya jild 26, sófa nombor 292 mazé leikké. Arekkán masala óilde, 7 lombor mazé, uggwá manúic zibar uore kurbani wajib óiye, endilla uggwá manúic, íba uggwá kurbanor hoyek din agottú uggwá januar kini raikké, ya goru, ya sóol, ya muic kini raikké. Kurbanir din aibar 2 din age íba endilla biyaram ói giyói goi de, ze biyaramor dara ki gorí no fare, kurbani gorí no fare, endilla biyaram ói giyói goi, biyaram mani endilla ekkán aippoid ói giyói goi, ze aibar dara kurbani gorí no fare, endilla ekkán aippoid ói giyói goi. Mesal, théng ekkán báñgi giyói goi, ya subo han ói giyói goi, endilla ekkán aippoid ói giyói goi, ze dara kurbani gorí no fare, endilla ekkán aippoid ói giyói goi, kurbani goríbar 2 din agottún. Hóde íbattú ki gora foribo de? Íbaye, íba besiyóre, íbar dam loi, ya tará kessú gató bañdí félaiye diyóre, ki ar uggwá januar kurbani gora foribo? Kurbani gorit faribo naki no faribo? Hóde juwab óilde, al jawabu hamidan musalliyan. Hóde íbar januar ziba ocúk óiye, endilla ocúk óiye, ziba íbar kurbani gora no za, endilla aippoid ói giyói óile, íbar kurbani goron jaiz no óibo. Toi ki goribo? Zodi íbattú endilla biyaram no, ekkán tura mura biyaram óiye de, kurbani gorí no fare de, hon aippoid no za de óile íba gorit faribo kurbani. Ar zodi ar íballa ar uggwá kinon ki no óibo, wajib no óibo, etunor mazé. Zodi foila uwá kurbani gorí no fare de, endilla biyaram ói giyói goi, endilla aippoid za de óile, etunor mazé íbar zagar mazé, íba besi óile ók, yáto no besi óile ók, ar uggwá januar ki gora foribo, kurbani gora foribo, íbar uore yián wajib. Apni de hotá. Kúlasa kini loiyé de, januar zibá kini raikké de, íba théng fagiyé zai fozanor duara kurbani gorí no fare. Jayes no, en óile íbattú areggúa januar kurbani gora foribó. Íbar kimot loiyé de ók, yáto ki hoó de oinno thiañ loiyé de ók, areggúa januar ki gora foribó, kini gorí kurbani gora foribó. Ar zodi zibáttu biyaram óiye, íbar biyaram eddur biyaram no, kurbani gorí no fare eddur biyaram no, kurbani gorá jayes sóhi no eddur biyaram no óile kurbani íba gorí faribó. Dóro mesal uggúa goru, íba galamer, ebela fehana gorédde. Fehana goríle ki, fehana gorédde óile íbar kurbani gorí najayes óibo né? No óibo. Apni de hotá. Mosala yiánore Fatawa Shami, Durrul Mukhtar ma Shami, jild 5, sófa nombor 208 mazé leikké. Erfore zaiyóre Tabyinul Haqa'iq, jild 7, sófa nombor 6 mazé leikké. Fatawa Mahmudiya, jild 26, sófa nombor 292 mazé leikké. Arekkán mosala óilde, uggúa maincé uggúa januar kinné kurbani goríbolla, kurbanor nomazor age age íba tínlla biyaram ói giyé de, íbar jan basibo de yián dahá no zar. Toratori nomazor age, Idor nomazor age, kurbanor nomazor age age ki gorí félaiye, zoba gorí félaiye. Kiyá? Nomaz fori aái bade zoba goitté goitté mori zaibói. Yián olla buli yóre nomazor age zoba gorí félaiye. Apni de hotá. Kurbani wajib óiye de manúic íba. Íbar kurbani yián ki ada óibo náki no óibo? Al jawabu hamidan musalliyan, hé sualor juwab óilde, hoó de ze januar gua kurbani wajib óiye de manúic nomazor age zoba gorí félaiye, biyaram ónor duara. Íba no basibo, yián olla zoba gorí félaiye, zoba gorí félaiye, óde íbar kurbani íba sóhi no óibo. Íbattún ar uggúa januar kini yóre kurbani gorón nan íbar uore wajib. Yáto honó boro guru mocór mazé hissá don nan íbar uore wajib. Apni kitab mazé asé, وهو أن يكون بعد صلاة العيد لا يجوز تقديمها عليه. Hoó de kurbani zeén naki asé yián, Idor kurbanor nomaz fore ówa foribó, لا يجوز تقديمها عليه. Óde agottú gorón nan jayes no óibo. Mosala yiánore Badaius Sana'i, jild 5, sófa nombor 73 mazé leikké, Majmaul Anhar, jild 4, sófa nombor 169 mazé leikké, Fatawa Mahmudiya, jild 26, sófa nombor 294 mazé leikké. Arekkán mosala óilde, uggúa januar kurbani gorí aiyé, kurbani wajib óiye de maincé kurbani januar kinné, sóol óileyo, guru óileyo, moic óileyo, kinté íba ki háito, fehana háito. Fehana háito de uggúa januar, guru, moic, sóol kinné yóre kurbani goitté saá de óile, óde faribó ki no faribó? Al jawabu hamidan musalliyan, e sualor juwab óilde, hoó de íba januar íbare kinonor fore hoyek din bandí rakibó. Hoyek din bandí rakiyóre íbare fata uta hábaibo, ker wagaira hábaibo. Kiyar fore kurbani gorí faribó. Apni de hotá. Mosala yiánore Fatawa Alamgiri, jild 6, sófa nombor 98 mazé leikké, Fatawa Mahmudiya, jild 26, sófa nombor 294 mazé leikké. 10 lombor mazé arekkán mosala, yián óilde háram geza loiyóre dhoóñr óiye de uggúa januar. Hoó de íba loiyóre kurbani gorédde óile kurbani sóhi óibo ki no óibo? Mesal, uggúa manúic zibáye ratiya íbar guruware sur goríyore maincór kétir mazé eri di aiyé goi. Kéti bolte dóro, añára decór mazé al no goré niya, al goré de, zeneki boro boro al goijjé de bil ókkol asé, héçe dán gas háibolla buli eri diyóre aiyé goi. Zettót mazé fet bóre, maincór dán gas háiyore fet bóre, endilla maincór kétir két háiyore fet bóre, yáto ar zonor kilattún ker háiyore fet bóre, íba wapes góror mazé aiyé goi. Januar íba wapes góror mazé aiyé goi. Hoó de íba loiyóre kurbani gorá, yián ki jayes óibo náki no óibo? Endilla oinno maincé januar íbar mazé borat diya, yián ki jayes óibo náki no óibo? Al jawabu hamidan musalliyan, hé sualor juwab óilde, hoó de bála gorí buijjó ya. Hoó de manúic íbar hammán háram, ham ziyán goijjé, ham híyan háram. Ar zonor kétir mazé bela ijazot eri diyóre fottí din fottí din nizor gurure dhoóñr goijjé de ker hába hábai, dán hába hábaiyóre hammán hárami ham goijjé. Olekin gai íba ki ói no zagói, háram ói no zagói. Dóro gai íba, guru íba háram no hísabe, hoó de íba loi kurbani gorón nan jayes óibo. Íba loi kurbani gorón nan jayes óibo. Endilla zara íbar mazé hissá di, ze honó ki mazé hissá di borat diyé de óile borat don nan jayes óibo. Zodi honó ki borat di bade, tuáñ guru ya goribuk borat di bade moto, híbaye foriyar kétir mazé ker hái dhoóñr óiye de yián fúniyóre borat félai de óile, félai de óile, zibá tuáñ gora asé íbar uore oinno mikká kurbani borat don nan wajib. Apni hotá. Ar zodi tuáñ gora no, gorib manúic, nofoli ebadot gorédde, hoó de nofoli kurbani gorédde, nofoli kurbani gorédde óile yó kurbanor dinor mazé kurbanire cúri don nan, hoó de yián bála no, yián durusto no, yián sóhi no. Yián olla buli íbar uore wajib de, íbaye januar híbar mazé kurbani goríbo, yáto ar uggúa mazé ki goríbo, kurbani goríbo. Apni hotá. Iín hoótte guru íbar malek tuñí yáto ar zon óde óile, bana sirif gezagin háram hábaiye de kintu íbar girós thík asé, en óde óile. Ar surot óile guru íba sur gorí ainné de, moic íba ya sóol íba sur gorí ainné de. Tuñí zaiyóre sur gorí honókka taniyóre íbar mazé maincóre borat golódde. Íba tuñí íbar malek no. Hé, en óde óile íbar mazé tuñí kurbani borat don nan tuáñlla jayes no óibo. Oinno maincé sura gurur mazé kurbani bák dedde óile íballa yó jayes no óibo. Kurbani ki no óibo, sóhi no óibo. Apni de hotá. Toi ettolla sura gurur mazé, sura moicor mazé, sóolor mazé kurbani borat don jayes no óibo, sóhi no óibo. Yá ekkán masala. 3 lombor hotá óilde, ze manúiccúar kétittún, ze manúiccúar bilottú tuñí ki hábaiyo, tuáñr gurure ker hábaiyóre, sur gorí hábai dhoóñr goijjó, tuñí íbare hotá yián fúnaiyóre, íbare ki goró, thiañ niya laido. No bái, añár gurubá tuáñr kilor mazé eto mas soijjé, tuñí añí tuáñre hok hotá hoi felir, añáttu Allar dhor lager, añáttu dhor lager, ba tuñí 3 kilo felo thiañ niya laido, hoiyóre, hoóde thiañ ki gorí dibo, niya laidibo. Yián íbar uore zoruri. Apni de hotá, kiyá yián